Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá tiqkvt dvdvm vjv́nglv́m mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 20 ciq kèní 26 ciq høq taq shvlv́m wàí. Shv̀mná rí mvdaq we ngàí namaq svng v̄lvt nìni, namaq nø dvrá svrarì nvng Farisi angmaq døngman lòng mvdv̀m mvzv́n mèdøngmv̄nnøng kvt kèní nø kagǿ ínìgø namaqí muqlàng móngdàn gwv́ng mènglúnnøng. Cà rvmàng vsvng rì kaq nø vsvng shvt mvdaq, vsvng shvt we kagǿ ínìgø dvrá dvrà we vhǿm vdu longe. Vryv̀ngà kà namaqí vtáshaq èíe. Iwe ngàí namaq svng v̄lvt nìni kagǿ ínìgø angnvm angchvng tiq gǿ svng mvtú màdá shv̀mná rí gǿ nø dvrá dvrà we vhǿm vdu longe. Kagǿ ínìgø angnvm angchvng kaq yv́ng mvtv̀má mò nø nà nø angdé èíe wa shø̀n vsvng nø shaqré lìpùngmè taq dvrá dvrà we vhǿm vdu longe. Kagǿ ínìgø angnvm angchvng svng dvrøq nø angdv́l nà wa shø̀n gǿ nø zùpvng svmi móng kèní mvlutshì long. Wedø í rvt nø shvrúng rà yv́ng svng nàò shvrúng gø̀mpaq nàí èlv́ng vtnò ke nvnvm nvchvng tiq gǿ gǿí nà svng shvràlv́m la vl we èdǿmshì long nìnø nàò shvrúng gø̀mpaq lòng nø shvrúng rà shvnang èlà ngò dv́ngí èdiv̄m nø nvnvm gǿ nvng shvni shvrv́mshìv̄m wedv́ngí wa nàò shvrúng gø̀mpaq lòng nø shèrú ngò. Nà nvng nvkòkéshì we vsvng nvng shvni tvrà rvmø èdishì dvgvp cancan ang nvng shèrv́mshì mvíni nà svng èko pèí dvrá vjì wur taq tvlē bø nø dvrá vjì pèí rá ang cv̄lcè svng tvlē bø nìnø nà svng tūng taq èróng bøe. Ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄lvt nìni pèshv̀n tiq gø̀mcè gø mèmvzāshì høq mèwaqnøng dv́ngte weyv́ng kèní mèlutshìnøng wae. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm vchvng maq gǿ vrv̀m mvdí mòngzv̀r we jejú èshøt vsvng vtō leq lúnøng shvngbe kaq svng oqà.